Ini bakal makin bikin keributan di sana. Tinggal tunggu waktu aja. Nggak yakin nggak bakal lama lagi. Satu persatu akan keluar dari Makmur. Dan kita akan ngegantiin mereka. Penuh perhitungan. Assalamualaikum Pak Tur. Waalaikumsalam. Bu Apa sih Pak? Saya kesian doang no sama Mang Dharma. Nggak apa-apa Mang Dharma. Insya Allah base camp ini terbuka untuk siapapun. Mohon maaf Bang Fang, kalau saya selalu ngerepotin. Nggak apa-apa Mang Dharma, tenang aja. Ya. Ini kopi mana Simon Macil? Baru aja pergi no. Apa yang mau ngomongin Mang Dharma sama Wiwi ya? Weh, kok ngomong begitu? Ya nggak ngapa-ngapa Pak. Biar jelas, biar apa tahu. Tong, Apoy. Si Wiwi itu emang kebangetan, dia mah jadi perempuan dia mah. Makanya harus dibilangin dia. Kalau sampai dia gagal lagi, yang susah siapa? Wiwi juga kan? Kalau sampai kagak jadi, bisa stres lagi dia. Bu Ngapa sih Pak? Nggak ngapa-ngapa. Emang kenyataannya begitu. Mata nah, Pak Doyo. Makasih ya udah ngingetin. Iya. Apa tujuan? Kumpulin mereka semua. Pengaruhi mereka. Gua nggak ngerti maksudnya. Gua minta lu jauhin Makmur. Lo lawan gue. Lu bukan lawan gua tuh. Kenapa masih ada aja orang bodoh kayak lo? Jangan pergi lo! Lawan gue! Lawan gue! Drong! Lepasin! Drong. Drong. Mendingan kita fokus sama rencana kita, Drong. Gua muak sama dia! Dia yang bikin hancur Makmur! Udah, Drong. Dia setan. Ah! Drong. Sadaqallahul azim. Yan, Nggih, Mas. seandainya seorang istri mengetahui hakikat kewajiban terhadap suami, maka sang istri akan membersihkan telapak kaki suami menggunakan wajahnya. Suami yang kayak apa, Mas? Suami yang tidak pernah mengajak istrinya untuk bermaksiat kepada Allah. Bulek masih nungguin Mang Dharma pulang. Yan, menurut aku nih ya, Bule itu harus diingetin, harus dikasih tahu. Aku udah berkali-kali ngasih tahu Bule, tapi kayaknya Bule nggak ngerti juga. Ya mungkin aja kalau pendekatannya sesama perempuan dengan ke perempuan dari hati ke hati, ya jauh lebih kena. Insya Allah, Mas. Ya udah, kamu obrolin atau ngomongin Bule dari sekarang. Kasihan Dharma. Kasihan Bule juga. Sama kasihan Bapak. Nggih, Mas. Dewi, sudah larut malam. Yo melbu toh, kok masuk angin? Pak Tur, saya masuk angin. Apa ya? Saya tuh nggak mungkin masuk angin. Di punggung saya sudah saya tulisin angin dilarang masuk. Lagian saya masih nungguin calon suami saya. Mas Dharma lah kok belum pulang-pulang ya Pak Tur. Tapi ya jangan gitu. Nanti kalau sakit piye? Pak, kenapa jadi mikirin dia? Dia mau sakit kek, dia mau kagak kek, bukan urusan Bapak. Masuk. Dewi, saya... Pak! Masuk pakai saya. Mak Tona tuh gimana toh? Abang lagi ngobrol baik-baik kok malah masuk rumah. Mak, saya lagi ngomong malah masuk rumah. Oh, mau masuk rumah silahkan. Mau masuk gorong-gorong silahkan. Asal jangan masuk dalam kehidupan saya dan calon suami saya. Ngerti nggak? Ngerti? Pinter. Masuk, Mak Tona! Ada apa toh Bulek ribut-ribut? Udah malam loh ini. Psst, nggak usah mati. Bikinin kopi kek, gua dateng kagak disiapin apa-apa. Biasa Bang, kamleng lagi nyiapin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, lo habis jatuh atau gimana, Mat? Rek, gimana nih? Gimana bagaimana apalagi Katro? Ini kan semua gampang doang nih. Ale tinggal pindahin ini ke piring, terus kasih ke kakak bu. Habis tuh, makanya tekola. Tekola. Mikir lu. Ale yang banyak pikir. Yang mikir. Mat, berantem lu. Bukan urusan lu. Udah deh. Mendingan lu rapiin makanannya. Sana. Harusnya Bang. Sekali kita potong. Udah jalan cepat. Ah. Lu bisa ketemu Gondrong. Mau ngapain bocah? Gak penting, Tong. Gue curiga nih. Kalau gua nggak ingat omongan lu, Bang, lu gua habisin tuh dia. Sabar. Tahan. Ini makin menarik. Ngai suka sama inisiatif you. Untung makin percaya sama you. Percaya sama Ngai. Ini bakal makin bikin keributan di sana. Tinggal tunggu waktu aja. Nggak yakin nggak bakal lama lagi. Satu persatu akan keluar dari makmur. Dan kita akan ngegantiin mereka. Gue juga pengen banget, Bang. Gue udah nggak betah ngedengerin ceramah Ustadz Untung yang nggak penting itu. Tangan gue udah gatel banget buat nonjokin mereka, Bang. Tahan, jangan emosi. Kita bukan mereka. Kita orang cerdas. Kita bakal bikin mereka saling pukul satu sama lain.